Oras marihita salubna. Adoras sota mulai acara perminggota martang yang nahohom mahita sangobas diiringi musik nanget-nanget. Martang yang kita mulai. Amin. Maredda mahita sian bukedde nomor 10 sada sahat tutulu. Hite-hite gorni de bata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tordi perbadia na tu mapalangit dohot tanon. Amen. Songonodo di dok Tuhan Jehovah, jowon nama ahu, jala alusakku maibana, saidong anakku do ibana, jupa hagugotan, paluauku do ibana, jala marmulia ibana bahenokku. Sai pamahapokku do ibana sarimatua, martua do nahudul di pangordingan ni natumibuli, jala namian di lenggoman ni pargogo na suatu dosan nama dok tu Jehovah. Haporusakku jala partanowato hakku, debataku marhaporusat tuhodo au. Haleluya. Haleluya. Martangyang mahita. Alea manami para siroha na sumurong debatani hatuan nami. Huingot hamido di aka arion panaonon dohot hamamaten ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maroha nami jala perbadiai mamikiri sude natinon nai. Patadahum matuhami dosa nami asa diarsakur rohanami, asa hu
popomi hami hisap-hisap dot sakap-sakap niro nami jala asa hupasaut hami lomoni rohani na manubus hami asa martua hami marhitesiani rodi saliling nililingna say patupa may di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak hahulongan ni roham. Amen. Marid na mahita siya bukwede 117 ayat 1. Hatani debata patik di hita mingguon ima patik pawabaton doho labatanna. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonomari ma ula hamu nasa siulamu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi dang jadi ho mangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi pangisi ni hutan ni halak pe namangibati hutam ay di naonomari do dito padebatan langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di hari papituhoni di bahenido ubain na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan jala di perbadiai dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unak tuis rohatta diajar nasian hatani debata ikko badiado hatani debata di rohatta jala ikko ringgas rohatta tu mangihon dohot mangguruhon atong martang yang nahita mangidagu kisyatu hatta lau mangulau patik ngay ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Marede siya bukede nomor 194 ayat 1 dohot ayat 2.
Tatopoti madosata dia dopan ni debata tapauduk marwata mertangiak mahita. Alia manami jala debata nami nadi benua gijang. Para siroha nasumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hamido dosa dohot pangalosyon nami nagudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Tapi gima bagai-bagai ni debata taningot tuasan di dosata. ICB mangulahon akan pinili ni debata, debatado nama mitori. ICD nama dabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do nong mate. Alain dada holani, nong mula mangulu do jala di siamun ni debatado ibana mangodion hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede mahita sian bukwede 440 ayat sada. Jesus, oh mamorsan, nasa dosaku narubi, mate dohodi hapino sila, sundo di bain ho ulaumi, sayo sabi kapunawon, oh hui huto di tadon, oh dadabe. Tapi gima hatani debata songot turpuk di hitaminggon epistel ima di Musa 26 memukka mesiat ayat 6 sahat rodi 10b tajahama margati soring. Alai Roma halak misir mabahen naso uhub tuhame jada rirupa hame jala dia pehon ulaun naporan tuhame. Dungi di Togiot Jehovah mahami ruar siam misir marhite siat tangan nagugo dohot marhite sian botohon na tol-tol dohot marhite sian hasonggotan bulun mardongan akatadda dohot halongangan. Nuaik pe idama ahu mabuan patu monaan ni perbuan ni tano na niliom mitu ahu ale Jehovah ima saina martua do
akan atumangion hatani debata jalan nopiopsak. Amen. Marede mahita siap bukwede 633 ayat 1 2. Yesus Tuhanku si pengkepawon, iman doa pesakit. Tanah gogoman ogungawan, pagoguarilah kaki. Tahatidak koma haporsyautai songon na hinatidak ko ni dongata di sadok portabion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasadai iman tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean syaitan di perbadia andorak suabuhan ido tuhata na tumaon na bernet di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau benar silang na tuat tubanoturu dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamon ni debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea di ton di perbadia jala adok sada huria na badia huria atau pan ni halak Kristen akan na badia do dia san di dosa do di hatain na madok mula mangulu doso daging hal nang mate do dia nguluan na sora sudah. Amen. Tapi kema tikting tamasa di mingguan. Titing namasa di HKBP Sutoyo, Minggu 6 Maret 2022. Naparjolo goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion ima minggu info kafit. Topik minggu malua doganup nama jo goar ni Tuhani. Napaduahon titing parbagason.
titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripion ma pangoli. Tommy Junianto Tapubolon, anak niamata tunggul bisar oloan Tapubolon, tubuh ni inata Emilia Boru Simajutak. Ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, sian sektor Jati Bening. Dohot Orwana, Priska Luciana Boru Pasaribu, Boru Niamata, Johnny Pasaribu, Tubuni Inata, Lena Rosmaida Boru Manurung. Ruas ni HKBP Resort Pondok Gede, Distrik Sapulusia Bekasi. Pamasu-masuon di hari Sabtu, 12 Maret 2022 di Gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, masuk pukul 8 WIB. Titing Parjolo, na Parjolo, naing majalo pasu-pasu pardongan saripion ma pangoli. F. Reinhard Nathanael Togatorop, anak niamata Padita Sawari Togatorop, Tubuni Inata, Rekida Boru Siregar. Ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, sian sektor Cipinang Asam. Dohot Orwana, Mitra Ludwina Boru Siahaan, Boru Niamata Parsauran Siahaan, Tubuni Inata, Rosida Boru Siregar. Ruas ni GKPI Resort Khusus Teladan Helvetia, Medan. Pamasu-masuan di hari Sabtu 10 Maret 2022 di Gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, masuk pukul 8 WIB. Napaduahon titing Parjolo, naing majalo pasu-pasu pardongan saripion ma pangoli. Alexandra Mardaulat Simamora, anak ni amata Jannes Simamora Nahinan. Tubuni Inata Tiur Maida Boru Hutagalung. Ruas ni HKBP Resort Pandan Kota, Distrik Sia, Sibolga, Tapanuli Tengah, Nias. Dohot Orwana, Claudia Rosaulina Boru Ringo-Ringo, Boru ni amata Peter Siringo-Ringo, Tubuni Inata Tamaria Boru Hutagaul. Ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, sian sektor Cipinang Asam. Pamasu-masuan di hari Sabtu 10 Maret 2022 di Gereja HKBP Resort Pandan Kota, Distrik Sia, Sibolga, Tapanuli Tengah, Nias. Di pasu-pasu tuhatama nanaing mamuka pardongan saripioni. Napatuluhon dana nasorang. Na di hari Kamis 30 Desember 2021 di basa-basa hotuhatta sadada dana boru di keluarga Rio Riki Saragi Siadari inangi Agustina Asri Ferawati sian sektor Cipinang Bali hipasdo danaki suang songoni natorasna. Papaton pilihan tujulo ni langgatan. Sadarion Minggu 6 Maret 2022 di Sude Ibadah Dung Sipul Jamita papungu pelia tujulo ni langgatan dohita haporluan tu ulaun kategorial ama HKBP. Di hari Minggu naro 10 Maret 2022 marhite kunjungan gerejawi HKBP Cawang Resort Sutoyo mangido pangurupion sian HKBP Sutoyo di Sude Ibadah Dung Sipul Jamita papungu pelia tujulo ni langgatan marhite amplop haporluan 7 beliau 50 tahun HKBP Cawang Resort Sutoyo las marohatta pasahatton peliani. Palimahon panitia pesta ulang tahun HKBP Sutoyo. Rapat panitia ulang tahun HKBP Sutoyo napa 48 tahun na di hari Senin 7 Februari 2022 seksi Parupua Dohot BPH
manotopon puncak perayaan ulang tahun HKBP Sutoyo Resort Sutoyo ima di hari Minggu 24 April 2022 namar hadumuan tu per heheon ina HKBP Sutoyo. Rapat panitia ulang tahun HKBP Sutoyo diuduti di hari Sabtu 12 Maret 2022 pukul 10 WIB maringanan di lantai 2 Serbaguna. Pinangidoma tusude panitia asaro maddohoti rapati. Napaonopon himbauan ibadah minggu. Hobar tu kondisi PPKM level tolu sahat tu tanggal 7 Maret 2022. Ibadah di gereja totongma tajagahon prokes. Na ketat jala memakai 2 masker manangna masker ganda. Pinangido tu ruas ni huria nanaing maddohoti ibadah minggu asa mengupload aplikasi Peduli Lindungi di pintu gerbang gereja. Hobar tu anjuran dohot himbauan Satgas COVID-10 sia. Tu sudah nama dohoti ibadah minggu asa menggunakan check-in dohot dung sidung ibadah menggunakan check-out. Na papituhon pelajar sidi khusus. Mulai bulan Maret 2022 dibuka huriata do HKBP Sutoyo do pendaftaran pelajar sidi khusus tuaka ruas naung marumur 20 tahun tugijang. Ruas nanaing maddohoti belajar sidi khususi asa mendaftar tu sekretariat gereja jalama buan surat pengantar sian situa sektor. Napawaluhon pertanyaan sektor. Di hari Kamis 10 Maret 2022 di Patupa Huriatado pertanyaan sektor secara tatap muka di gereja masuk pukul 10 WIB. Tuaka ruas di sektor boy maddohoti pertanyaan merhite live streaming. Link YouTube pertanyaan dibagi merhite WA group sektor nabe. Napasiahon ibadah bulanan remaja dohot perguru malua. Di hari Sabtu 12 Maret 2022 remaja dohot per guru malua HKBP Sutoyo patu pahon ibadah bulanan marhite Zoom meeting masuk pukul 10 WIB. Pinangido tu sude remaja dohot per guru malua HKBP Sutoyo asa maddohoti ibadahi. Pasapuluhon sumbangan. Di jalo huriata sumbangan sian keluarga NN. Bunga altar tu minggu sadarion ono Maret 2022 hamulateon di pasu-pasu dohot padonganion ni debata hipas sude keluarga di pasu-pasu tuhatama na pasahaton subangani laho pasikopon titingon boima tajaha di titing cetak ni huriata songonima sahat ni titing di huriata di minggu sadarion di pasu debatama hita saluhutna butima. Taudutima Maretde siang bukuede nomor 450 tolu mamuka sianat sada satu namangihut laos di somma tapasahat peliatta na perjolo do na paduahon di bagasan las niroha mahita pasahaton tutuhatta peliatta tabay ma denggan. Tuhan Yesus, hidup
Namin di batana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Dihabuna kadamang dainang sudi matahito na pumudison naro secara onsite. Suang songonia karuas diuriata nama dohoti perminggonon secara live streaming sian inganan nabi hatani debata naga bijamita di hita di mingguta sadarion imas sian suratnya Apostel Paulus tuhuria Rom bidu 10 mamukamai sian ayat walu saha rodia 10 tolu ujahama tutonga-tongata takasma tapayutihu di bagasan rohat tabi ayat walu odo tahe didok talpero diho hatai di bagasan pamangamu dohot di bagasan rohamdo ido hata hapursiauni nahu baritaho kami ay malua maho molo di parhatopot pamangami Tuhan Yesusi huhud di hapursiai roham naung dipahehe debata ibana sianaka namate ay rohaido porsea asa tuhati goran pamanganido makatidakon asa tuhaluaon ay didok suratido daksi pailaon nasa na porsea di ibana edang adong ibar ni Yahudi manang Junani ay sada do Tuhan ni saluhutna nang berbasa-basawon sian hamoraon na tu saluhut akka na majo ibana ay malua do ganub na majo goar ni Tuhani ima sahat ni turpukta amuna na hinanglongan di bagasan Yesus Kristus mulota pamarak nakin topik ta sian ayat 10 tolu itu kan ay malua do ganub na majo goar ni Tuhani sian itu diangkat topik ta di bagasan mingguta sadarion orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan hamuna na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus upikir jojok do tabegi jala rataro pe di pardingotata kalimat manang padohan nama dok lain di bibir lain di hati lain di bibir lain di hati hamuna na hinaulongan di konteks diturpukon situasi na niadupan nyala Kristen sianakan nama kasugohon siuto Kristus molo barani ibana maka tidakon goar ni Yesusi ditikii nyawa taruhannya alana di samping tantangan permasalahan roh sian halak Rom pamareta Rom na Solomo rohanasida adong Tuhan di luar ni Kaisar Roma tabba muse masalah sianaka halak Kristen nadong di huria Romi namadok adong perbedaan antara ni halak Yahudi dohok Junani di tabba muse permasalahan taringo tu pemahaman bahwa asa jupang niala Kristen haluauni sikop ikut do diulahon patiki dohot ruhut hajahudion apakah itu bentuk perpuasaon bentuk persunaton dohot lana kanasim di situasi na somoni hamuna kadongan boido nasida dari hati didok nakin ay rohaido porsea. Kalau ditanya hati dan pikiran mereka, kamu orang Kristen? Ya. Mulu sama-sama halakina pa Jepang. Sama-sama lah Kristen. Ale mulu di luar di komunitas Kristen,
apalagi meradop pun aka tentara Romawi, ketika ditanya, apakah kamu pengikut Kristus? Mereka bisa menyangkal Kristus. Tak kalah Kristenau. Ala memang hudok nakin, ketika seseorang berani mengatakan bahwa saya mengikut Kristus, Yesus itu Tuhan diau, maka taruhannya adalah nyawa. Alam itu hamuna kadongan ditaringoti nakin air rohaido porsea pamangan itu maka tidakon. Artinya apa? Setiap orang yang percaya tidak cukup hanya mengatakan bahwa saya adalah orang percaya, tapi juga harus berani maka tidakon haporsiona di jolonya ka jol manatorop. Songonima hamuna kadongan situasi hamaolon nyaniadopan si Paulus di nomor berita nauli bana di hutan Rom. Alani di hamuna na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Molo mulak kita nakin tu topiki ay malua do ganup na majou gowar ni Tuhani. Totuboy do tatusi pabua di son molidok majou takolan sekedar berseru. Maaf, bukan sekedar hanya ucapan di bibir. Alam molidok di son malua do ganup na majou gowar ni Tuhani. Itu artinya adalah orang yang memanggil nama Tuhan secara sungguh-sungguh, yang didasari oleh iman percaya, yang menggantungkan seluruh hidupnya hanya kepada Tuhan saja. Jadi itulah batan nisi molidok nama Jo. Jadi bukan hanya sekedar asal ucap, bukan hanya sekedar manis di bibir, tapi dia harus berani mengatakan dengan sungguh-sungguh dia mengimani Kristus, dan itu didasari oleh hati yang mengasihi dan percaya kepada Yesus Kristus baik dalam segala situasi dan kondisi. Alani dihamuna na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus, taida mamarhidi turpukon, marhidi topikon, ay malua do ganup na majou gowar ni Tuhani. Sianaka ayat-ayat natajahan akin boy do berengotta, songod dia do halak na majou gowar ni Tuhani. Seperti apakah sikap dari orang yang berseru memanggil nama Tuhan di dalam kehidupannya? Itu bisa kita lihat dari nats ini. Molosien ayat walu kuidahami halak na majou gowar ni Tuhani, ima halak na jonok tu debata. Itu nakin talpedo di ho hatai. Firman Tuhan itu dekat di dalam hatimu dan hidupmu. Jadi siani boy dohonota, kalau orang mengatakan bahwa dia memanggil nama Tuhan, maka hidupnya harus dekat dengan Tuhan. Labatanna dihamuna na hinaulongan, menyatu do hatan di debata di bagasan perngulun. Labatanna hamuna na hinaulongan, firman itu bagian yang melekat dengan kehidupannya. Dakea tersirang hatan di debata sian perngulunna. Lebih jelas lagi, dia selalu menjadikan firman Tuhan itu sebagai pedoman dan petunjuk dalam hidupnya di kala suka dan juga di kala duka. Songonido halak nama jogwar ni Tuhani, jonok do nguluna tu debata marhite hatana. Napaduahon sian ayat siai dihamuna na hinaulongan halak nama jogwar ni Tuhani di parhatobot jadi hapor siai rohana do Tuhan Yesus nang heke sian namate. Itu nak kinidok dia siai. Orang yang berseru kepada Tuhan, dia mengakui dan percaya kepada Yesus yang telah mengalahkan kematian itu. Upikir sudido kita nomor pengudison tak akui doi, tak parhatopot doi,
tahaporsiai do Tuhan ta Jesusi Tuhan naunghehe sian namate. Alani dihamuna na hinolongan molo taparhatopo do jala tahaporsiai do Tuhani naunghehe sian namate namar lapatat doi dihaporsiai hodo huhaporsiai do Jesusi ibana do Tuhan na mangolu saliling nililingna. Jadi Tuhanku itu hidup. Jadi bukan dulu saja dia hidup, sekarang sampai selama-lamanya dia hidup. Artinya apa? Saya percaya Tuhan itu ada. Dia itu ada dalam hidupku. Karena dia hidup. Mulutadok do Jesusi nau kehe sian namate, berarti Tuhanku itu adalah Tuhan yang berkuasa. Dia berkuasa. Dia mampu mengalahkan apa? Kematian itu. Kuasa itu diberikan oleh Bapaknya kepadanya. Jadi Tuhanku itu hebat dan luar biasa. Dia berkuasa atas dunia ini, atas kehidupanku, atas kehidupan keluargaku, dimanapun aku berada. Dia yang menjadi penguasa hidupku. Jadi molo tadok do tahatidak ko do jata porsiai do Yesusi do naunghehe sian namate. Berarti Tuhanku adalah Tuhan yang menang. Lapatanlah hamai di tonga-tonga ni waluta sama halanda porsia. Apapun persoalanmu, apapun tantanganmu, apapun pergumulanmu saat ini, kita harus berani mengatakan karena Tuhanku adalah Tuhan yang pemenang, maka aku pun harus menang bersama Tuhan aku bisa. Begitulah sikap orang yang memanggil nama Tuhan, yang menyaksikan dan mengakui bahwa Tuhanlah yang telah mengalahkan kematian itu, dia bangkit. Aku boto mananga sonari persoalata. Aku boto mananga pergumulanmu. Tapi siapapun orang, kaya atau miskin, pasti ada pergumulannya. Tapi karena kita sekarang mendengarkan firman Tuhan ini berbicara tentang Yesus yang mengalahkan kematian itu, dia bangkit, dia hidup, dia berkuasa dan dia menang, maka saya harus yakin saya akan menang. Asal saya sungguh-sungguh menggantungkan hidupku sepenuhnya kepadanya. Alani dihamuna na hinaolongan na patulukon sa 10 idaunta. Halak na majugor ni Tuhani marpanidangiyod dongoluna. Jadi kalau kita katakan bahwa saya memanggil nama Tuhan, maka hidup saya harus menjadi saksi Kristus. Itu jelas. Setiap pengikut Kristus, dia adalah saksi Kristus yang hidup. Dalam hidop nak kimuse amanginang daksi pailawon ibana dinguluna alani haporsyaonna. Jadi orang yang menyebut nama Tuhan itu hidupnya akan bersaksi dan hidupnya tidak akan dipermalukan. Karena apa? Karena imannya itu. Tapi kita sama-sama tahu, setiap orang yang beriman, setiap orang yang bersaksi dalam hidupnya pasti akan mengalami tantangan, penderitaan dan pergumulan. Ada orang kidison taksi pailaon akan aporsiai. Gariada molo taulah hordui. Saya yakin, kita juga yakin, pasti hidupnya jadi apa? Jadi contoh. Sitiru dongoluna. Berita nadengkat do si pasahaton ni halak na songonon. Karena dia mau menyaksikan yang benar. Jadi saya berita nadengkat do si pasahaton nion. Setawi hamu dangulo parwarwahon. Barani doon makatidak kon nasitongi. Nahobar tulomo ni rohani di bata. Jadi maaf, hasitongannya berdasarkan data dan fakta. Jadi bukan soal asumsi, bukan soal anggapan. Apalagi kita kena kuliah, maaf, kita harus bicara data dan fakta.
Dan bui asumsiku, anggap aku. Kalau tidak ada data dan fakta, orang sekarang tidak akan percaya itu. Jala dina pasahaton hasiton ngani ibana. Satabihamu daodo rohani sian napaleahon. Ketika dia menyampaikan sebuah kebenaran, dia tidak akan merendahkan orang. Dan mangorui sangat didongkan nadang oleh bana sumuni. Alana satabihamu arung dohalak madok hasitonganna dengan tujuan untuk apa? Mempermalukan orang lain, merendahkan orang lain. Alain go halak nama jogor ni Tuhani di nomor padidangio ni bana. Danguli bana paleahon rohani donganna mangorui sangat didonganna. Aladong do holong ni rohana. Alana tujuan na ipasati bana be asa merhamu baun no dongan naon. Napopoton dihamuna na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Halak na majogor ni Tuhani. Halak na serep marroha doi. Pasangapon nyodo dongan na. Jalan ngolo membeda-bedakan. Sekali lagi orang yang berseru kepada Tuhan adalah orang yang rendah hati. Dan dia mau menghormati orang lain. Dan tidak membuat pembeda-bedaan. Itu yang kita lihat tadi dalam firman Tuhan ini. Ayo lakikan dan ada istilah Yahudi Junani. Sadaro Tuhani. Karena apa? Karena memang Paulus melihat di jemaat Roma pada saat itu ada kesombongan rohani di halak Yahudi. Kenapa? Mereka mengklaim haluauni habiduna punai. Kami bangsa Yahudi lah yang memiliki keselamatan itu. Karena apa? Karena kami adalah umat pilihan Allah. Dihamidu haluauni. Jadi ada kesombongan rohani. Tabba muse etu hamido parjolo di pasahat patiki. Apa taboto do kana manginang ya dua fungsi di patik di kita. Patik itu kan sebagai pagarnya itu. Ya. Buaro kita asa unang ruar sian rel kehidupan yang benar supaya di relnya memagari kita. Taboto do patiki si parorok doi. Nama melihara ngolutta doi ngolukku ngolumuna. Labatan na asa berdalak kita hobar tulomo ni rohani di bata ido patiki. Arang musi istilah mandok patiki sormidoi molo markaca au atik bea adong nang urang denggan di parangekku ido patiki. Jadi taboto do patiki patudukon dia do hahuranganmu, dia do hadosaumu. Ya ro kata bigi ceritai songona haidui setabihamu songon dokter ipon. Haci ipon muna. Melolah kamu dokter ipon kan. Kan orang do center nih kan. Disuruh masuk tabi buka papangan diba. Ido. I senteri do tongi. Di dia do setabi naciti. Setabi hamu di dia do lubang nih. Dia kan hanya untuk melihat, menyenter supaya tahu mana yang sakit. Ale senteri do pemelupon. Bukan. Ubat dari lenti dokter itu do pemelupon. Ale record arong center supaya tahu di mana yang rusak itu. Gigi setabi poni. Ini do nacit. Upen na tukolo setabi. Jadi do fungsi di patiki supaya saya tahu apa kekurangan dan dosa saya. Tapi patik tidak menyelamatkan. Yang menyembuhkan adalah obat yang dikasih dokter itu. Yang menyelamatkan adalah Yesus Kristus. Ibana do hasisikop ni patiki. Alani lihamuna na hinaulongan ido bayro si Paulus nakin sada do Tuhan ni saluhutna. Tu saluhutna do di basa-basahon asini rohanai. Orang Yahudi, orang Junani, kita orang Batak pun tu hita pe di pasahat do asini rohanai. Sada do tuhatta. Hamuna na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus
malua do ganup nama jo goar ni Tuhani. Hamuna na hinaulongan dakubo to samo dia do penderitaan nama seborat na hiata alami. Arong siya kitaon na terancam nyawana do haporsyaon na manang ngaiso na hay pisui bodo Kristen doho Yesus do Tuhanmu dokon. Bila ladang do pita na semuanya te. Ada kita pernah mengalami seperti itu? Kurasa belum ada mungkin. Tapi bisa saja ada yang mengalami itu. Jadi arung do hujah di satu buku. Jadi kisaon terjadi di tiki rejim komunis di Soviet. Ya. Arung ma dihatai arung sada gereja di bawah tanah. Di toruni tanoi mana sida marpungu, di sini mana sida beribadah. Itu. Jadi ala terancam do nasida la ni haporsionna. Sede-sede do halakorro tinganani. Tang berani halakon rame-rame, sotung termoto. Jadi sede-sede do halakorro, jadi lakula gudang. Ala sede-sede ko pai mau maliling masa marpungu. Duk pungu ala ko sude nautikon. Itu tuh bapitu. Itu tuh bapitu rapat-rapat. Dung itu tuh pitu rapat-rapat. Mulai mahalaki maredde. Langit-langit do suarana. Mabiar sotung terbigi. Era setabi hamu di Ethiopia dong do wirala sektor tamanang wilayah ta. Na subuh yarong pertangyangan nate. Arong do tahe wilayah ta. Hai petik di tepet arong do somoni. Arong do daerah tidak bisa bernyanyi kencang-kencang. Walau do berusaha tuer terui. Jadi songoni mana masa di song? Marede mana sida? Lagi serius dah sida marede. Tiba-tiba arong ma dua halak tentara madobrak kitui prak na. Karena sungun lagu gojo hubain. Tapi arong nama dodok ala ni gejang ni jami takok kan. Itu prak na tong. Tersongkok patok kalaki. Roma na dua tentara on. Itu dotong senjata. Saya ada masih kalaki mandokon. Ayo berdiri. Mengharap ke tembok. Gak mengharap ke tembok matong. Angkat tangan. Sonom malaki. Mengharap ke tembok. Roma saya tentaron. Senda dua mandokon. Siapa yang percaya kepada Yesus Kristus, silakan keluar. Siapa yang percaya kepada Yesus Kristus keluar. Ditantang Mesia porsionna kan? Itu. Keluar matong dah. Keluar. Duk keluar. Sekali lagi saya katakan, siapa yang percaya kepada Yesus Kristus, silakan keluar. Arong mau sina keluar. Itu. Nunggu sila ko di mana? Arong do penaulo keluar. Dang arong be. Terroma tentaraon. Itu tu mana mau se pituon. Itu. Nunggu di mana pituon? Ilo ko tentaraon ma. Talanjut to may ibadah tahun ninna. Talanjut to may ibadah tahun. Ay hamina dua pe, halak Kristen do hami. Kami tidak mau percaya ya kepada mereka yang tidak mau mati demi imannya. Anak idokonakin. Hamina dua pe halak Kristen do. Kami tidak mau percaya kepada orang yang tidak mau mati demi imannya. Jadi na tinggali berani mati do nasida. Salah do tahina urak konakin nate.
Aro udah kena kita he. Siapa yang percaya? Keluar. Ya. Jadi nak keluaron nama biar no ibana tuha porsion na. Ni do. Mau do nona porsia mati mau kena tembak. Ido tong. Jadi lama biar halaku keluar matok halaku. Ya. Alani di hamuna nah hinalongan di bagasan Yesus Kristus. Neng donoku marhiti ceritai. Ngaudok nak di awal mungkin dak songoni hebat di penderitaan na talami. Nyawa kita terancam karena iman kita. Ale songol dia pe pergumulan, songol dia pe persoalan na tarupi di tonga-tonga ni nguluta. Turpukon paingotok kita. Asa adong do dihita komitmen. Asa adong do dihita ketaatan. Asa adong do dihita menyerahkan hidupmu sepenuhnya kepada Tuhan dalam suka dan duka. Karena orang yang berseru kepada Tuhan ketika dia memanggil nama Tuhan itu adalah orang yang mau menyerahkan hidupnya sepenuhnya kepada Tuhan dan mau taat setia untuk melakukan perintah-perintahnya. Jadi mana ngapa ya manginang pergumulata, persoalata, saborat ahape. Mari kita tetap untuk setia memanggil nama Tuhan di dalam kesungguhan dan di dalam iman, di dalam ketaatan, di dalam kesetiaan. Maka Tuhan akan mendengarkan, bertindak dan menolong kita. Amin. Mulia hati ma Tuhan, nunga di pakulingo kami marhiti hatam. Atong marhiti turpuki di paingot dohami, dakkola sekedar maju guarni Tuhani. Tidak hanya terucap asal keluar dari bibir kami, tapi itu adalah ucapan yang sungguh-sungguh kami nyatakan, yang didasari oleh cinta kasih kami dan iman kami kepada Tuhan. Karena apapun yang terjadi, Engkaulah yang berkuasa atas hidup kami. Manangahapi namasa Tuhan, hodo namano Tuhon ngulu nami nang perjalanan ni ngulu nami. Alani saya si maroham toktong di hami Tuhan. Kuboto kami do isi hami dia dupamu Tuhan, do dia dupannya kadungan nami. Tangjol mana sikop hami Tuhan. Oloro sipata gale hami Tuhan. Apalagi mulorong maka parukilon nasusiat turohan ang pikiran nami. Namaol terjalo kami Tuhan. Nasangat tutikyon saya suku-sukun rohan nami Tuhan. Ay masa nasongono tuaw Tuhan. Aduh nahurang. Aduh hagaliokku Tuhan. Aduh pardosokku Tuhan. Nabuhay hula nga hula Tuhan. Alay wasa dang jupang dope Tuhan nahuhirim. Wasa dang dileoko dope Tuhan napinarsita ni rohaku. Dohot gelekku, dohot keluargaku. Buy do. Pardohan na sungoni. Say songgop turohan ang pikiran nami. Alani ali Tuhan di bata. Ujo kami maho Tuhan. Siya nasa roha hati-hati do pikiran nami. Tungasi maroham di hami Tuhan. Tungi sepehami Tuhan hati bea dong siya tonga-tonga namyo Tuhan. Nasa ito tong suku-suku di rohana Tuhan. Ala sojupang dope na hinirim ni rohana di ngulu ni keluargana nang di ngulu niya kapinoparna. Alay Tuhan. Tungasi maroham Tuhan. Perbaga-baga na sauk doho Tuhan. Para si rohana sumurung doho Tuhan. Nasatia doho Tuhan. Dang dibereko. Pangalahon naimi Tuhan gabi manudati. Lo patuduhon holong ni roham di hami Tuhan.
Ala memang dangarok kami na sempurna di hadapan-Mu Tuhan. Alai hasatiamido Tuhan nau pangasau kami. Asini rohamido Tuhan. Dohot burjuni rohamido na setotong mamakulingi kami. Ido nau pangasau kami Tuhan. Alania li Tuhan di bata isi kami Tuhan. Nuaing na setotong masihol ya kaalus ni pangiduan ng tangyang nami Tuhan. Patulus may Tuhan. Pasahut may Tuhan. Di bagasan holong dohot asini roham. Danga dong na sotor patupaho Tuhan. Tuk do gogom tuk do huasom Tuhan lau patupaho ni. Garuna mate boy di pakekeko di panguluho. Atong Tuhan di bata. Pasahat may Tuhan. Hobar tuasi dohot holong ni roham. Dia kena gale pergugoy Tuhan. Dia kena hurang hipas na marsait. Mulodong na dirawat ala ni COVID. Dohot ala niya kaparsahiton na asing Tuhan. Termasuk akan na marsait na menaun Tuhan. Akaruas ni huriam manang na di dia pinasida Tuhan. Tungasi maruham Tuhan. Pamalu manasida Tuhan. Tuk do gogom do huasom lau patupaho ni. Tungasi maruham Tuhan. Ale amang para sirohan na sumurung. Diaka na mengalami kebimbangan, keraguan di tonga-tonga ni nguluna Tuhan. Pahot haporsyaon na Tuhan. Patubu pakirimon na Tuhan. Asa totong na sida manahan. Asa totong na sida marbengit ni roha. Jalan marasin ni roha mo Tuhan. Lau mangaleon jalan keluar. Lau mangaleon hamonangan. Dohot manarihon. Narikoti di nguluna sida. Atau ngali Tuhan di bata. Nakabi pe Tuhan songon natoras. Songon ama, songon ina, dohot akan naulan siap ya Tuhan. Pasu-pasu ma Tuhan. Lehon kejang ni umur, hai pason ni daging dohot todi. Lehon bengek ni roha, habisuhon. Dohot ngolu na setoktong mampu gabi teladan. Diadopan ni pinopar. Asang giat Tuhan. Aka pinopar nami Tuhan, totong maperok kami. Gabi sitiruon na denggak kami dinasila Tuhan. Di pangalaho, di pagkatayon, di habengiton, nang di haporsyaon, manang hasolhoton nami. Tuho Tuhan. Pasu-pasu makanatoras. Pasu-pasu makayanakon. Di tonga-tonga ni persikolan, di tonga-tonga ni perkerjuan, di tonga-tonga ni perkuliahan, di tonga-tonga ni rumah tangga. Sarihon nasida Tuhan, diakan narikoti. Saya marburju ni roha makaya anak konami kapinopar nami Tuhan. Tina marsikola, tina kuliah, tina karejo, tina madalani ya rumah tangga na sidap ya Tuhan. Ale Tuhan. Nasudapotan rokap do ya Tuhan nakaya anak konami. Patudu rokap ni todi na sida Tuhan. Nang leleng marumah tangga, namasiol asaleotormu Tuhan. Parbuih ni holong na sida Tuhan. Sadong dana di tonga-tonga ni keluargai Tuhan. Tungasi maruham Tuhan. Dang marnalujo kami manangyakon nasida. Guru dihodo Tuhan saluhutna. Sa lehonommu may Tuhan. Al aniasi dohot holong ni roham. Na manangihon. Hoy-hoy dohot sihol ni roh nasida. Muliati ma Tuhan. Upasa tami mangulu nami nang huriamon. Dohotaka program-program, dohotaka panitia di pesta ulang tahun, di pesta perayaan, di nanaing jubilium, prajubilium. Sudema Tuhan upasa tami tuho Tuhan. Pasu-pasu maruas nuriami Tuhan. Leon marihami nang padita parhalado, hasadaon ni roha, hasasarwa sa pikira sa pakilala kami Tuhan bergandengan tangan, manalpuhon na kahaurangan na kahagaleon, mau mengampuni, mau memaafkan. Jalaolo kami Tuhan. Marsi haulongan di bagasan holong na siya ko'y Tuhan. Asang dia Tuhan ruas nuriam parado Tuhan. Marsada ni roha lau majalo pasu-pasu na siya ko'y Tuhan. Mauliati maroha nami diho Tuhan. Sahat diho mangulu nami. Sahat diho mabangso nami ho Tuhan. Asi maroham di bagasan Yesus Kristus. Amin.
Marede mahita, ugut papungu piliatta. Tu kategorial ama dohot. Tu pusat. Jesus hodos imaluai, Jesus Tuhan ki pangurupi, holan hodo hapon
tatangyak ko mapiliat tamartang yang mahita. Ali de bata manami na di banua gijang, haro-haroruan ni saluhut si leon-leon na dinggan, dohot na sa ulibasa na minutus. Upasatami masyaran na lehon mi tuhami pelean nami tuho, sejalo may gabi wap na khusus di jolom, pasu-pasu may jalaramo tiasa kuparasya kami peleanon, patimbulkon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Uhai maroha nami markite hite tondim, asalam hutadahami gorang ni si lehon-lehon mitu kami. Asalam kirkir kami madok maulihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magawarmu say Roma harajaunmu say saut malomoni rohamu di banua tongaon songon na di banua gijang leon matuhami sadarion hangolua siap hari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami to giho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siang Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho jala asima rohana midaho saya diropakkan Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurkon madamena tuton di munabi. Maaf ma dia akan martang yang dope di hamuna kada mangdainang kami akan bertugas di parminggu pukul 10 sadaon pasaton tu kita saluhutna salam sehat ma di kita jala tetap ma kita jaga di protokol kesehatan horas ma kita saluhutna